Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n beddemma neɣ s flash spécial, anda nebɣa kan ad d-nini belli tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la JSK, la Jeunesse Sportive de Kabylie, texser ass-agi di Lemdeyya, texser di dqiqa tis 90, imi l'arbitre yefka apenalti i l'Olympique de Médéa, dinna di Lemdeyya, deg unnar n Lemdeyya, yefka-yas apenalti di dqiqa-yagi tis 90, d ayen i yesxesren JSK 1-0, ihi ad d-tuɣal mebla tineqqiḍ, ad teqqim kan s 40 tneqqiḍin, u neẓra ma ad ibeddel, tura ad nwali tirebbuyaɛ nniḍen, ma rebḥent, ma xesrent, ma match nul, illa ad d-qeḍɛent JSK neɣ xaṭi, ad d-ibin umbeɛd ar zdat. Lmuhim, da, amer d-tewwi tineqqiḍin, amer d-terbeḥ, amer d-teskri au moins un but, tili lpenalti-yakini ur tettruḥ ara i Lemdeyya. Lemdeyya tuḥwaǧ tineqqiḍin-akini akken ad teqqim di championnat-yakini, la Ligue 1, amer texṣir ass-akini tili bqa ɛla xir. Ihi terbeḥ Lemdeyya u texṣer JSK, c'est dommage pour la JSK, neḍmeɛ ad teqqim gar tmezwura bac imahat ad telɛeb championnat, texṣer, c'est très dommage. Wala wid i d-yekkan yid-neɣ akka, i d-ikecmen akka tura, walaɣ llan wid i d, akka Mass Mohamed Sahraoui, yenna-yak ce n'est pas fini, il reste des matchs avant la fin du championnat 2019, yenna-yak c'est très dommage, trois points qui s'envolent, gardez l'espoir à jouer pour gagner au prochain match, inchallah. Mais d acu kan, voilà, texṣer la JSK, donc terbeḥ Lemdeyya, Lemdeyya ad teqqim di la Ligue 1, ma yella d la JSK, ad s-yaɛer tura bac ad tqerreb ar l'USMA, xas akkenni l'USMA, lmatch i d-iteddun i 3 yebrir ad telɛeb contre CRB, tezmer ad texṣer, u ma JSK ad truḥ ar Tajnant, donc ad telɛeb derby Tajnant, u diɣenni dinna la JSK, c'est pas facile ad as-nini ad terbeḥ, imi atan ula i Lemdeyya texṣer-d, ça va être très difficile. Donc, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, nniɣ-as, ma yella wi bɣan ad d-issiwel akka tura s lɛejlan kan, mreḥba, ad d-nawi awal, mulac ad d-nuɣal ɣef 9 n tmeddit, ad nehḍer akkit ɣef wayakini, ad nexdem les commentaires, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tessiwlem tameddit, ad d-nawi les commentaires dakini, s ttawil akini n Viber 07 72 13 88 88. Ihi akkagi ad t-id-ɛiwdeɣ, la JSK texṣer-d ass-akini di Lemdeyya. C'est dommage, c'est un grand dommage. Neḍmeɛ, neḍmeɛ, neḍmeɛ akkit bac lmatch akini ad t-id-terbeḥ. Wa ad as-tili, c'est une occasion ad tqerreb ar l'USMA, tili ad tesɛu 43 points, 43 points. Mazal-as snat tneqqiḍin kan ɣef l'USMA, et c'est le championnat jouable. Mais malheureusement, akka twalam, ihi la JSK texṣer-d di Lemdeyya. C'est dommage, meɛna d waki d le football, il faut accepter, mazal la JSK, il y a de l'avenir ar zdat, inchallah. Inchallah, surtout qabel ma yebɣa Rebbi, ad d-tuɣal s wudem nniḍen, isi tezmer ad tawi championnat. Neḍmeɛ kan ad teqqim akka la deuxième position, ilaq ad telɛeb mliḥ, bac akkenni imahat, imahat, au moins, ad telɛeb une compétition africaine, ma teqqim akkagi. Waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ur neẓra tura, llan wid i d-ixedmen les commentaires dihina, bon, les commentaires n Lamin Solo, d acu ara k-iniɣ a Lamin, nekk ur keččmeɣ ara timkeččmin. Voilà, nekk ur keččmeɣ ara timkeččmin. Nekk ḥemmleɣ le concret, ma walaɣ kac ḥaǧa, ma nekk ur d-heddreɣ ara ɣef des accusations kan akka gauche droite. Nekk nettqellib ayen at leḥwayeǧ ibanen, d ayen i nezmer ad ten-commenti. Donc, d wakini, ma tebɣam ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ s lmusiqa, ma tebɣam ad d-tessiwlem, donc ad d-ɛiwdeɣ kan i wid i d-ikecmen akka yid-neɣ tura, ad sen-iniɣ belli la JSK txeṣṣer-d di Lemdeyya yiwen yiswi ar ulac, d yiwen yiswi i d-tewwi l'Olympique n Lemdeyya di dqiqa tis 90, s upenalty. C'est un penalty sifflé par l'arbitre. Apparemment, il n'a pas été contesté par la JSK. Imi walaɣ di la page Facebook n JSK, walaɣ ur yelli ara kra, fkan-d kan le résultat, nnan-ak le match il est terminé, donc bla ccek ur yelli ara fell-as wawal, voilà. D waki kan i nezmer ad t-id-nini tura, bla ccek ad nuɣal ar wayakini mbeɛd, ad d-ilint les déclarations imahat isleɣmayen, ad d-ilint les déclarations les joueurs ara d-iffɣen si ar azekka, u ad nuɣal ɣef wayakini. Donc, dakini, i la page JSK, finalement, atan tura yeɣli-d le commentaire akini, yenna-ak: les Canaris ont longuement contesté le penalty. Contesté le penalty, acuɣef, tura leḥwayeǧ akini ad d-binent ar zdat, kul yiwen, voilà, mais amer la JSK tewwi-d un but uqbel, ur tessawaḍ ara akkagi, la dernière minute, ad s-yeḍru un penalty, ad texṣer, c'est ça la faiblesse n la JSK, nnan-tt-id akkit, ur steɛṛfen akk yis, wid d imḍebbren, qqaren-ak l'attaque, ur tesɛi ara l'attaque, la JSK, elle n'a pas d'attaque, ma teɣs ad tawi un but, ad terbeḥ un but, ad égaliser un but, c'est tout. Donc, alors que normalement, nwulef la JSK zik, asmi nessen JSK zik, trebbeḥ s trois buts, s quatre buts, s deux buts, 2 buts à 0, 3 buts à 2, 4 à 1, ur nwala ara akk les résultats-agi. Ça veut dire l'attaque, elle est faible. L'attaque, elle est faible, u la défense, akken tebɣu tsupporti, akken tebɣu tuqem, ad s-id-yeḍru une erreur, et c'est le but, u ma yella ur sɛan ara une avance avec un but, donc ad texṣer, et c'est tout à fait normal. Voilà, ur ẓriɣ a wi d-issawalen, ad s-nsel a wi d-issawalen. Allô? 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 Allô, allô? Oui. Azul, lɛeslama, raju-d kan. Yusef waqila. Voilà. Yusef. Murad, Murad. Murad, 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 ansa akken i d-tessawaleḍ a Murad? Si Tlemsan, si Tlemsan. Ah, bah, très bien. Lɛeslama-k a Murad. Amek i tettiliḍ, ça va? Ah, bah, très bien. Aql-ak berra waqila ass-akini. Ah, ass-a kan tcummuc a Dda Muḥ. D tafsut. Ah, yelha lḥal, yelha. Oui, oui. Atan texṣer JSK i Lemdeyya, amek, d acu ara d-tiniḍ? Marqueɣ-ak-d un commentaire, ur d-répondre ara fell-as. Ah, leɛnaya-k, les accusations gratuites, xaṭi. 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 Ah, ouais. Ah, ouais, Dda Muḥ, ah. Neɣ ala dqiqa, ad penalty. Non, mais amer d-wwin. Ma xedmen résumé, ad iban, est-ce que yella penalty neɣ ulac? Amek? Dak ma xedmen résumé le match, ad iban, est-ce que yella le penalty? Ad iban. Voilà, ad iban, bien sûr, ad iban. Umbeɛd ad t-nwali, ur neẓra ma xedmen-as-id. Brina les actions directes, moi, je dis, les actions. Le match-nni n Sṭif, l'autre marqué le but, d-iban akk le but-nni. Oui. Le but. Oui. Xir akk. Ad nwali ar zdat, ar zdat ad d-ibin, si ar azekka akkit ad d-ibin. Ma tura, tura dans l'immédiat, je ne pense pas. Ass-agi akken ad terbeḥ lmatch-agi, ad tawi 3 points, tin, xima ara, yeɛni, afud igerrzen akken. Nwala lmatch, awi plus iban ara. Est-ce que txedem lmatch bien, texdem lmatch. Nekk d'ailleurs, mi kecmeɣ, ad tferrjeɣ cwiya, u leḥqeɣ dqiqa 80, 80. Qqimet-as 10 minutes i lmatch. Ur ferrjeɣ ara lmatch. Eh ben, tura ad nwali les spécialistes ad d-inin amek i walan lweḍɛiyya. Voilà. Parce que Lemdeyya, akken qqaren akkenni, ur telhi ara ussan-agi, yamat-agi d-gran akka tsemma ḥna, nekkni akken qqaren akkenni, nekkni i yelhan. Ma lmatch-nni nerbeḥ akken d-yerna wagi, tsemma nekkni nesɛa l'occasion akken nerbeḥ yakk. Oui, oui. Espérons ar zdat. Amek i twalaḍ keččini? Amek i twalaḍ? Mazal yella ṭṭmeɛ JSK ad tleɛb championnat? Mazal. Ha? Kan d amuḥ, ya wawal, ma taɣ uznuzna les matchs, la championnat kina, parce que Lezzayer, ma taɣ uznuz les matchs, ulac ṭṭmeɛ, d amuḥ, ulac ṭṭmeɛ. Wallah. Attan tura l'USMA, Lezzayer, bara 2, attan troisième, akken qqaren akkenni Muludya, attan zeffir-nneɣ. Tsemma, les clubs-agi n Lezzayer akk, attan ɣur-neɣ tama-nneɣ, tsemma, bɣan ad kksen deuxième place-agi. Et justement, Paradou tezmer ad d-teqḍeɛ, neɣ xaṭi? Ad tt-kksen, tsemma les matchs ad d-iteddun, ilaq ad terbeḥ. Nsan, lmatch-agi Lemdeyya ad terbeḥ, ur terbiḥ ara. Imi le problème JSK ad telɛeb à l'extérieur diɣenni, hein, contre Tajnant. Ha, voilà. À l'extérieur. Nekkni teɣli-aneɣ-d l'occasion, madame, normalement, saki, teɣli-aneɣ-d l'occasion, akken ad nerbeḥ lmatch-agi, ulac deg-s la pression, lmatch-agi Lemdeyya. En plus, Lemdeyya, cwiya kan, normalement, ad nerbeḥ-itt. Ah, voilà, c'est une occasion ratée, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Oui, akken qqaren. Oui, oui. Mais nekk icba-yi-d Rebbi, ulac l'attaque, ma ulac l'attaque, ulac d acu ara tḍemɛeḍ. Maɛlic, bṣeḥ ad Lemdeyya, attan qrib ad teɣli akken qqaren akkenni. Nekkni aql-aɣ deuxième place, tsemma nekkni nesɛa les joueurs fell-as. Nekkni nesɛa la priorité akken ad nerbeḥ, mačči nettat. Oui. Oui. Ncallah, balak lmatch ad d-iteddun Tajnant, balak ad t-nerbeḥ. Mazal acḥal tura, cinq matchs, neɣ acḥal i d-yeqqim tura? Six matchs waqila, setta. Six matchs. Tsemma mazal, six matchs-agi kulci deg-s ad d-yeḍru akken qqaren akkenni, mazal. Oui, tout est possible. Bien sûr. Les matchs-agi, normalement, ad s-diriji, cinq matchs-agi d-yeqqimen akka, setta les matchs-agi, ilaq ad telɛeb akken qqaren akka s leḥrara. Ad telɛeb mliḥ, absolument. Ah, bien sûr. Eh ben, maɛlic, ncallah, ncallah. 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 Ncallah ad tavansi ar zdat. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Murad mi d-tessawleḍ. L'attaque ur nesɛi ara. Ulac l'attaque, ulac, ulac. La. Non, le défaut de la JSK, d l'attaque. Mačči l'attaque, Crif Mellal ilaq ad d-yawi l'attaque yelhan, mačči wiki mecṭaḥ-agi, neɣ mecṭaḥ-agi xedmen wal di l'attaque. Bṣeḥ ad d-yessebyen di le milieu, di la défense, akka cwiya. Ad d-yessexleḍ cwiya les anciens-agi, bac, ma tfehmeḍ-iyi-d amek? Balak si lqabel ad d-awin. Si lqabel, ncallah, ad d-awin. Lmerkato i d-iteddun. Balak lmerkato i d-iteddun ad d-awin. Ncallah. Tanemmirt a Murad. Merci beaucoup imi d-tekkiḍ, imi d-tessawleḍ, tanemmirt-ik. Uɣal-d ma tebɣiḍ taswiɛt ɣef 9 ad nuɣal, ad nwali balak nouveaux éléments, ayen. Ulamek, ccɣel d ṭṭlam, zemreɣ ad k-ssiwleɣ, l'appel vidéo, ulamek ad k-ssiwleɣ. Non, asma, nekkni xedmeɣ l'appel vidéo, surtout pour les questions politiques. Les questions politiques a Murad. L'appel vidéo, il est nécessaire. Acuɣer? Llan kra ad k-id... Parce que siwleɣ, atan txedmeḍ l'appel vidéo, neɣ ur zmireɣ ara. Ah, dɣa tkupiḍ. Mais non, acuɣer? Nniɣ-ak-id, l'appel vidéo, il est nécessaire parce que llan tiswiɛin win ad d-yessiwel kan. Ad d-yessiwel lhedra, ur ẓriɣ aniwa, et cetera. Yezmer ad d-iḍegger akka شي حاجة, yir awal neɣ annat. Nekkini Viber, la mine solo, tsemma ak-d-iffeɣ la mine solo dinna. Akkenni, walaɣ-t akkenni. Tanemmirt. Tanemmirt a Murad. Merci, bonne journée. Merci bien. Ah, merci, merci. هيا، بقى على خير. صحة، سلامة. Donc, Murad i ɣ-d-issawlen. Voilà, tikid, ma tebɣam wid kunwi ad d-tessiwlem, ad d-tawim un commentaire, Neɣ ma tebɣam ad d-tuɣalem umbeɛd, Takfarinas, Takfarinas. Allô? Azul a Takfarinas. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, rajit kan. Rajit, je n'arrive pas. Yesɛa un problème. Yesɛa un problème deg winnat. Ça va. Bac ad d-ssaliɣ, ayen yettbluki tiswiɛin. Donc, nniɣ-ak tiswiɛin tettbluki. Tettbluki ayen dagi-nni. Allô? Tselleḍ-iyi-d? Tselleḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Tselleḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Allô, allô? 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 Ah, un instant. Ah, voilà, c'est bon, c'est bon. C'est bon, akka teffeɣ-d l'image. Allô? Ah, waqila ar ɣur-k, il y a un problème. Allô? Voilà, c'est mieux. Ɛiwed-d, ɛiwed-d, parce que l'image-inek ur d-teffiɣ ara mliḥ. Voilà, Takfarinas. Donc, ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ Takfarinas. Voilà. Voilà. Ah, iruḥ le son, iruḥ le son. Ah, non, yettruḥ, yettruḥ. I wakken tselleḍ-iyi-d tura? Tura ça va, tura selleɣ. Ah, bah, très bien. Rajit kan, tura ad régleɣ le son akkin, la question de son akkin, ad t-régleɣ. Normalement, ah, d'accord. Normalement, akkagi, il est bon. Akka tselleḍ-iyi-d? Allô? Ak selleɣ, 5 sur 5, oui. Ah, bah, très bien. Amek attan texṣer JSK di Lemdeyya? Wala en direct. La, c'est... D acu le commentaire ara d-tiniḍ? Ah, ouais, à chaque fois, on rate des occasions, à chaque fois, je comprends rien du tout, hein. Txuṣṣ l'attaque, ah, je comprends rien du tout. Et txuṣṣ l'attaque, il y a pas de pression, il y a pas de supporters, c'était à huis clos, hein. Acu s-ilaqen? La, les joueurs, l'attaque, la meilleure attaque, c'est l'attaque dans la défense, il faut jouer, il faut marquer, hein. Oui, oui. C'est qui l'attaque, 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 l'attaque. Les défenseurs qui sont marqués. Même la Ligue des Champions, les défenseurs qui sont marqués, moi. Absolument. Oui, oui. Il n'y a pas d'attaquant là. Tout le monde défend, tout le monde attaque. Absolument. Vous voyez? Et là, encore, à chaque fois, je comprends rien. C'est-à-dire, rater l'occasion, hein? Et voilà le match, là, voilà le match, les vidéos sur Facebook, voilà. Oui. Ouais, c'est dommage. Mais ils ont des occasions, mais voilà, ça manque الحراني. Ils savent, l'USMA خسران. Un point في Paradou, tout ça, مازال tu as des occasions. Tu prends la pression, il y avait des supporters parce que, oui, la descente, elles sont bonnes. Oui, oui. Donc, il y avait de la pression, tout ça, c'est correct. زعما تخسر. Mais il n'y a pas de pression. Il n'y a pas de ballon. Oui, oui, oui. Non, mais il faut se battre. Les conditions, l'entraîneur, il a, quand même, il a préparé le match. Toutes les conditions, ilaq bac ad terbeḥ. Txedmem au moins match nul. Rendre les mains vides. Oui, oui. La, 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 fqaɛ قدام واحد. Sincèrement, fqaɛ. Oui, bien sûr. Aql-aɣ akkit neḍmeɛ, neḍmeɛ, yeɛni, neḍmeɛ, c'est vrai, neḍmeɛ. Non, mais à chaque fois, on rate des occasions. Et qui dit, le titre, même le titre, à chaque fois, tu sais, je comprends rien du tout, à chaque fois. هذا لما تيجي تلعب CRB, avec Paradou, كيف كيف، l'USMA خسران، et à 5 points. À 5 points, c'est rien, 5 points. Oui, oui. فهمتني؟ نخدم les mêmes erreurs qu'on fait. Alors, pourquoi ça, بحال سطيف تخسر؟ الكذب، ça marche pas. C'est pas logique. اش اللي يخص؟ اش اللي يخص؟ اش اللي يخص؟ اش اللي يخص، non؟ قاعد شوية la caméra-inek, قاعد شوية تبين ضرب مليح. Voilà, akken i tettbin. Akken i tettbin. D'accord. Akken i tettbin. Voilà, akken i tettbin meilleur. Voilà. D'accord, d'accord. Acu i ixuṣṣen? Ẓriɣ, acu i ixuṣṣen? Hein? Eh ben, pourtant, nnan-as waqila sen-fken une prime, rebḥen, et cetera. Ya, ad t-ixli wawal, ah. Xaṭer ḥeqqa Rebbi, on dirait acumi-tt iḍelli. Wallah. Awal akken heddren, awal, awal, dɣa akken heddren ukli lǧernan, inna d ad tergel ciṭuḥ. Dɣa heddret iman-ik. Yenna-d yiwen akka d asawan, yenna-d amer lebɣi les équipes, mačči ḥaca JSK. Yenna-yak tura bac ad rebḥen, mačči ad s-inin ad trebḥem, ad wen-nefk une prime. Non, ad s-inin ma txeṣrem, ad wen-nekkes aya d uya. Ad sen-kksen une prime. Ad sen-kksen la paye. Ad sen-kksen la paye. Voilà. Eh ben. Eh, ččan swan, ččan swan, ils sont mis dans des bonnes conditions, tout ça. Ad truḥeḍ keččini, il y a pas de supporters. Je connais les supporters, la pression, خويا, nutni bɣan ad qqimen première division, maɛlic. Peut-être ça arrive, c'est des jeunes, amek qqaren nekni, xaṭer d taqsiṭ-agi, les jeunes-agi, tura nuɣal à chaque fois, d-nini awal, awal, c'est des jeunes. Des jeunes. Des jeunes 20 ans, des jeunes. C'est pas jeune 20 ans. Ad tesmeɣ d aciwel. 20 ans. Tfehmeḍ-iyi a Dda Muḥ? Eh, d ṣṣeḥ. Eh, tɛucṭaḥ bouge. Eh, quand même. Ass-nni akked Sṭif, des supporters i irebḥen ass-nni. Kif kif. Qbel ad leɛben. Oh. Dɣa nekkini tura, ur fhimeɣ ara nekkini. J'ai rien compris. Là, c'est vrai, c'est difficile à comprendre. Hein? C'est difficile à comprendre. Eh, parce qu'à chaque fois, Amine, Amine, aḥna d Swit, à chaque fois, d Swit, ad tnaf, ur d-nettsal. À chaque fois, c'est comme ça. Akken ad nqerreb ar le titre, dɣa texṣer. Voilà. Ulac. Ad nuɣal Amine, Amine yettqili wasif a Dda Muḥ. La, Amine yettqili wasif. Tura ur fhimeɣ ara. A Dda Muḥ, smeḥ-iyi, fqeɛ ciṭuḥ, uɣal tameddit ɣef 9, ima ad tettkalmiḍ. À 9 heures, ad nqeṣṣer cwiya deg yiḍ. Ad sweɣ un café, un expresso, ad sweɣ un café. Voilà, un expresso bien, xlaṣ. Dagi attan 12:20. Oui, mazal lḥal. Voilà. Mazal ciṭuḥ lḥal, eh. Très bien. A Dda Muḥ, ǧǧiɣ-k lehna. Fqeɛ, smeḥ-iyi. Maɛlic, maɛlic. Maɛlic, aya, bqa ɛla xir. Ça, merci beaucoup. Saḥit. Allez, à la prochaine, inchallah. Saḥit, bqa ɛla xir. Merci. Merci, Takfarinas i d-issawlen, ihi, iwulef, issawel-d, ittekki-d i tedwilt-akini, c'est vrai, c'est la déception, elle est grande, gar imferrǧen n la JSK, les supporters n la JSK, sûr ad tili la déception, acuɣef? Xaṭer neḍmeɛ ad d-terbeḥ di Lemdeyya, wa ad taẓ ɣer zdat, ad taẓ ɣer zdat, ad d-gwin 2 points, bac tili ad neqḍeɛ l'USMA, ayen ur trebbeḥ ara, ayen ur tettawi ara championnat aseggas-agi. Pourquoi pas, hein? Mais malheureusement, ulac l'attaque, l'attaque txuṣṣ, la JSK txuṣṣ l'attaque. Akken t-id-nnan akk wid imusnawen n football, qqaren-ak txuṣṣ la JSK l'attaque, la défense, mbeɛd akken tebɣu teṭṭef, teṭṭef, nécessairement ad tili une faille ara exploitint les équipes nniḍen, wa ad d-awint les buts. Donc, c'est dommage, d acu ara wen-id-iniɣ, akka, d waki d football, xas akkenni, yernu Lemdeyya, ɛla ḥsab akken sliɣ cwiya ṛṛadyu n Lemdeyya, ṛṛadyu locale n Lemdeyya, kam tagi ṛṛadyu n Tizi Uzzu, nnan-ak imḍebbren n Lemdeyya presque ur ḥdiren ara akk i temlilit akkenni, u wwin-d la JSK d lemtel, d lemtel i l'équipe-nsen, anda k-nnan, waliwet JSK, ruḥen-d imḍebbren, ruḥen-d, nnan-ak, d'après akken t-id-yenna ṛṛadyu n Lemdeyya, nnan-ak, ruḥen-d azal n 20 n yimḍebbren, les accompagnateurs, i yeddan d la JSK ar dihin. Donc, ddan wid ara irenforcin psychiquement, moralement, ad ɛiwnen tarbaɛt. Malheureusement, tarbaɛt ur tessaweḍ ara ad tḥerrek, ad d-tawi, ad tuqem, xas akken sɛan des occasions, akkagi. Voilà, niqal zik nettru, neḍmeɛ ɣef učči, učči, ataya yettraṭi, ata ulac-it učči-nni, ulac akk, kulci, kulci yeḥbes. C'est dommage, donc ad nwali ar zdat, balak ça va s'améliorer. Nniɣ-as kan, walaɣ dagini Sam Raḥan, yenna-d l'attaque c'est zéro, malheureusement, on n'arrive même pas à gagner contre une très modeste équipe comme Médéa. Kemmel-d awal, ilaq ara t-id-tiniḍ, a Sam. Mbeɛd yenna-k désolé, azul, ay argaz lɛali, merci pour tout, tanemmirt-ik quand même, a Sami. Mais awal-nni aneggaru ilaq ara, une équipe, c'est une équipe. Voilà. Yenna-k Ɣilas, yenna-k Vive Ɛelǧiya, le héros du match, MCA USMA, et la JSK n'a pas besoin de lui car on a un Messi chez nous. Ah oui, c'est vrai, balak llan wid i d-ismektayen ar tura Ben Ɛelǧiya, c'est vrai, c'est une grande valeur, iruḥ, mais Allah ɣaleb, ur ttemsefham ara d imḍebbren n l'équipe, n terbaɛt. C'est normal ad iruḥ, ad ruḥen wiyiḍ, mačči fell-as kan i ara tebnu la JSK. Yernu mazal-itt teṭṭef ar tura jusqu'à la deuxième place. Donc, il n'y a pas de problème. Faut pas trop concentrer ɣef les joueurs i iruḥen, ad ruḥen, ad d-uɣalen wiyiḍ, et ainsi de suite. Asirem1.fr, yenna-d, il faut dire certaines vérités. Il y a des joueurs très limités à la JSK. Il y a un déséquilibre flagrant au niveau de l'équipe. Donc, il faut trouver des solutions et très vite. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, Asirem1.fr, i yesɛa le profil-ines, donc voilà d acu i d-yekteb Asirem. Winnat, donc, wiyaḍ wwiɣ-d d acu i d-nnan, voilà. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ulac ad d-nuɣal ɣef 9, ad d-nuɣal ɣef wayakini akkit, ad d-nawi sya ar yimir akkit des informations sya u sya, anda ad d-nuɣal s lhedra ɣef wayen iceɣben, i yuqmen la JSK. D acu kan, bɣiɣ kan ad nxebber belli balak ad nuɣal akka kra n wussan tura, akka kra n wussan ad truḥ la JSK ar Fransa le 21 akini, ad nesmekti kan le 21 akini, la JSK, tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK, ad terzu ar Fransa, anda ara d-yili le match gala-nni, match gala entre la JSK et Red Star. Donc, il est organisé par Royal Plaza, qui présente donc le match akini. Donc, timlilit ad d-tili ass n 23 meɣres 2019, à partir de 13h30, i stade Michel Hidalgo, Saint-Gratien. Donc, wid ara iruḥen ad ḥeḍren, ssuma 25 euros. Donc, la billetterie, à partir du 1er janvier, bdan znuzuyen les billets, neɣ les places, lafnac.com, carrefour.fr, francebillet.com. Nnan-ak, sur place, ulac anda ara d-taɣem les billets, il vaut mieux ad d-taɣem en prévente, uniquement en prévente. Donc, bac ad terzum ar umkan-ak, l'accès, c'est la gare Ermont Eaubonne par RER C ou ligne J et H Transilien. Recommandé dernier, nnan-awen ilaq ad terzum en transport en commun, éviter la venue en véhicule. L'infoline, bac, pour avoir des informations en ligne, tzemrem ad tessiwlem ar wuṭṭun-akini, neɣ numéro-akini, 06 25 13 38 84. D wakini i d numéro i d-fkan, ma tebɣam ad tessiwlem ar dinna, bac ad txebbrem ɣef acu, d acu i yellan akkit, i yellan ɣef lmatch-agi n la JSK, waxel ad terzu ass n 21 meɣres akini ara terzu ar dinna. Donc, c'est un match gala, c'est l'occasion ad teẓrem JSK, en même temps ad teẓrem, en même temps ad tḥeḍrem lmatch-akini, voilà, c'est l'occasion diɣen ad d-tɛiwnem tarbaɛt-akini, atan i d-yuɣalen aseggas-akini, faut pas dramatiser tura ma texṣer lmatch-akini, mazal les matchs, championnat ur ifuk ara. U tis snat, mačči d wagi l'objectif, mačči d championnat i d l'objectif, tarbaɛt neɣ l'équipe n Crif Mellal, Mačči nnant-id ɛinani, nnan-ak nekkni aseggas-agi ur neḍmiɛ ara championnat, neḍmeɛ le maintien, u ad nili le podium, c'est-à-dire de 1 à 3, de la première, la deuxième, la troisième, jusqu'à la quatrième place tura, puisque le podium tura yessaweḍ jusqu'à la quatrième place. Donc, ilaq au moins ad ilin la première, la deuxième, la troisième place. Voilà, bac ad d-ikim dans une compétition internationale. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ tura, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef wayakini. Tzemrem, ma tebɣam ad d-nuɣal tameddit-akini ɣef lewhi n 9 n yiḍ, ad d-nuɣalet ad nqeṣṣer akkit ɣef wayakini, ad d-nawi awal fell-as. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s kra n ttṣawer, la marche-nni iɛeddan ussan-akini. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nernu ciṭuḥ, mulac, voilà, ad nfak kan s wawal-akini, wen-d-iniɣ ad nuɣal ɣef 9, ad nqeṣṣer, ad nesqerdec kra tilufa ɣef wayakini. Voilà. Kan ad d-awiɣ yiwet ttṣwira dakini. Bɣiɣ ad wen-tt-id-heggiɣ. Surfet-iyi. Voilà. Non, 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 tura ad d-aliɣ. Non, ulac, tura ad d-aliɣ. Tura ad d-aliɣ. Ur tt-id-ufiɣ. Bɣiɣ kan ad profitiɣ balak l'occasion akini imi d-tekkam yid-neɣ, bac ad sɛeddiɣ yiwen un appel. Un appel, lemɛawna, yeffeɣ-d l'appel akini, lemɛawna n yiwen ilemẓi i yuḍnen i taddart Ucallam, taddart-is, suffɣen-d l'appel akini, suffɣen-d l'appel akini d-tettwalim. Le comité de village HLM appelle à la solidarité, urgence médicale. Nous lançons un appel à toute âme charitable de venir en aide à monsieur Sofiane Si Mohamed pour qu'il puisse soigner à l'étranger, faute d'impossibilité d'une prise en charge en Algérie sur avis médical. Il doit subir dans les meilleurs délais possibles une double greffe pancréatico-rénale. Donc, bac ad tɛiwnem, voilà, suite à des démarches établies auprès des structures sanitaires françaises, une facture pro forma, dɣa ma yettbin-d mliḥ akkit le message, voilà, yettbin-d akka tura, une facture pro forma d'un montant de 15 322 euros, 3 255 925 dinars, بمعنى 325, 326 millions, lui est délivré aux fins de pouvoir se prendre en charge durant les 3 premiers mois qui suivront son arrivée en France, avant de subir l'intervention chirurgicale tant attendue. Nous vous remercions pour votre générosité et solidarité. Twalam ttbin-d numéro-wat i tzemrem ad tkontaktim, u diɣen numéro n CCP ines, mebla ccek ines, bac ad tɛiwnem, ad tceyyɛem idrimen directement ɣer compte CCP ines, un virement, anda tebɣum tilim, ad txedmem un virement, et le compte akini, il est authentifié par les cachets, l'association Solidarité Yakouren, llant, ɛla kulli ḥal, HLM, l'association, lejna tqaryat, donc le comité HLM, tzemrem ad tɛiwnem ilemẓi-akini akken ad idawi u ad yeḥlu, ncallah. Voilà, donc, ma tebɣam ad uɣaleɣ diɣen ar les commentaires akini, kecmen-d kra les commentaires, ten-id-nawi, les commentaires i le forum akken i nexdem, meɛna uqbel aya ilaq ad d-ssaliɣ les informations. Voilà, voilà, voilà. Takini, surfet-iyi dqiqa. Voilà. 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 Voilà, nniɣ-as, donc, ma tebɣam ad d-awiɣ, surfet-iyi kan, silence akini. Yenna-yak Ɣilas, yenna-yak, ass, Muḥ, comment voulez-vous gagner? Ur ẓriɣ ara comment voulez-vous, il faut des attaquants pour gagner, c'est tout, hein. Muḥ Ḥusin, certainement, si la JS classe quatrième ou cinquième, c'est déjà bien. Il n'y a pas le SS, le MCA, faut pas trop rêver. Ils n'ont pas ce qu'il faut pour être africains. Voilà, wagi d Muḥ Ḥusin i t-id-iketben, i d-yuran akkagi. Donc, wigi les commentaires-nwen i d-tefkam dakini, ad d-nuɣal nniɣ-awen ɣef 9, ad ken-ǧǧeɣ s kra n ttṣawṛa akini i d-nexyar, anda surtout lié à la marche-nni i d-yeḍran s iḍelli, le 15 mars, surfet-iyi, anda, mbeɛd imi tfuk la marche, yella-d, amek i s-qqaren, usezdeg deg ubrid, akka d-tettwalim, wakini le résultat usezdeg deg ubrid, d akini i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, d ayen yessefraḥen. Ɛeddaɣ-d juste après mi tfuk la marche, mbeɛd tameddit akk iya, ɣef leǧwayeh n lmeɣreb, mbeɛd lmeɣreb i d-ɛeddaɣ, ufiɣ-d iberdan ttwasezedgen akken itlaqa. C'est formidable, leḥwayeǧ akken tagini. U diɣenni, bon, d acu ara wen-d-iniɣ, la photo-yakini, peut-être takini, c'est un vieux véhicule, dakini i temdint n Tizi Wezzu, mebla ccek, ttilin akka des véhicules iqdimen, yeqqimen akkenni deg iberdan, ur ten-kkisen ara. C'est la nouvelle ville i t-id-ufiɣ wakini. Les 203-nni n zik, les 203 familial n zik, anda, ma tecfam-as-id, nekkni necfa-yas-id, la génération-nneɣ tecfa-yas-id, anda la tôle-ines ad tewteḍ s umarṭu ur tɛewwej ara. Tura, ad tt-id-ittuci yiwen s ufus-is, la tôle n tkeṛṛust ad teɛwej. Yeɛni, lferq gar zik n tura, c'est une grande différence, voilà. Donc, ad wen-iniɣ ihi, ad nemlilet tameddit akini, ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim. À 9 heures, akken i nwulef, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad wen-iniɣ s yal imir, qqimet di lehna, ken-id-mlileɣ ihi, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9 n yiḍ, akken ad sqerdcet, ad d-nawi ɣef temlilit-agi n la JSK d Muludya, wanda ara tessiweḍ, d acu d les conséquences-ines, les résultats-ines. Tanemmirt, ar tufat.